wasina waze wabambelela ngaphambili ezikhomeni zamadoda ukhuzana kweminye iminyaka ngani zakwethu njengoba nazi nje nani insizwa lena usebenzele umhlaba kakhulu isize iyafika kuleli zinga nje ibimazi omunye umuntu njengoba nazi nje nani ngani zakwethu insizwa leyana engayiqhenyi engayitsheli futhi so yayiphakathi neyinsizwa lapho ihlaba ingoma wena wabona igoso liphambi kweyinsizwa zalo so ngani zakwethu ngizocela ukuthi nibuke le video ni like and subscribe nenze konke ngani zakwethu ngiyothokoza manenze njalo ni-comment futhi ukuthi ngizwa kanjani lento suka khuphuka lapho khuba awusi